Yo, on va faire une review de TikTok Maurice, aussi connu comme TikTok Inde. फुटा दूंगी। घर वाले बीच में आ गए तो? मना लूंगी। मैंने तुझे छोड़ दिया तो? Skip. Avan de kontinie, deza, zis la parey bien pli konstipe. Si to pe nek lip sync enn zafer, ce n'est pas de l'art, you are not acting. Se pa twa ki pe fer sa, se pa to performans. Duh, in front of my mother-in-law. के पहला पहला प्यार भर के आंखों में खुमार, जादू नगरी से आया है कोई जादूगर। लेके पहला पहला प्यार भर के आंखों में, लेके पहला I'm not even gonna bother. साल भर में सबसे प्यारा हो। Deki mo tann enn sante Bollywood, mo pou nek skip komeraz la. Ok? Ça va être plus simple pour nous tous, parski klerman, pa kouma dir, mo redir, pa parski mo apel Kouzin Pa, ki mo konpran Bhojpuri, ni Hindi. Pa enn ti Victor la. Oh. No. Ooh. Yeah. Ok, ma fille, Mayuri, mo bizin donn zafer. Petet to bizin, nou va enn espas apar, an zeneral, koumsa, pou twa. Petet to bizin revalue tomem. Parski pour les femmes, vous n'êtes pas de la marchandise. Eski mo bizin dir sa an 2020? Ah, zis avek sa foto la, mo fini kone. This one's gonna be precious. Nou tann lamizik Bollywood. Yep. Yep. Sa enn ansien sante depi Bollywood. God, pena. Still PUBG en 2020. Non. I only drink two times in a year, when it's my birthday and when it's not. Mo pa fors dimoun fer sa bann zafer la. Sa bann group TikTokers ki pe met plint parski dimoun pe cyberbully zot. It's not cyberbullying. You're fucking cringing. Dimoun pe dir twa to enn gamat, se to enn gamat, se pa, it's not bullying. To enn gamat, to enn gamat, pa se frak. Impressive. Impressive ce que tu peux faire entre copains. Non. Ankor twa. Régime kan? Kone mwa. La ki pe rode ankor. Pourquoi t'as manz flou? To pe gagn twa bonom Nwel, non? Non, se pa pou personn, bonom Nwel, li partaz so bann kado, pa. Eh, pa partaz sa? Non. Ki zot parye? Sannla si, li ena lamizik Bollywood parey. Ki zot parye? मैं चाहूं तुझको मेरी जान बेपनाह, फिदा हूं तुझ पे। BTS 2013. मुझको गले लगा के। सोना कितना सोना है। It's genuinely not funny. Pourquoi TikTok Maurice? अगर शादी होने के बाद किसी Not funny. What the fuck did I just read? 2 days ago, your sister was raped. But you didn't make an FIR. I don't know what FIR is. Police. And today we found out the body of a rapist near the lake regarding the proof. We're sure you killed him. मुस्कान झूठी है। Dark humor is not just making jokes about girls being raped and you killing people. It's not how it works. Think about it. Fucking hell, no. Let's try this. Mets les freins en place, eh, pa ni chien. Tree Princess, Botenish, King's Property. grav. Eh, me kouma sitiasion? Touzour Kaliforni, kouma bann mete lor Facebook, frer. Kaliforni, ta, eh. Wa, mazo. La, lot travay serye, lot travay. Young Money, Wild and Free. Sa. Zafer la. Eh, mo ale, mo ale. 2013 a appelé. Ils veulent récupérer leur blague. This is gonna be good. The trendy TikTok songs were in motion. Mwen sovaz, chik, gran nwar, tchoure. Lage lagas an malang. Amenn rol, kouyon, kave. Ki pou arive? Mwen sovaz. Sa Follow Me for Part 2 la resanble enn menas. Ayo, tonton, ki dir la? Ha, ala to bat dan latet la. Hein, respek mwa, gogot. Ah, mwa, gogot. My aesthetic is white people learning Creole songs. Eta gamat, kifer to pe met dirouz alor si to bizin met tomat? Eta gamat. Mesan! Wait, is that your real voice? Se la ki mask la resanm enn kouch. Oubien di mo leker. Ah, singing TikTok, I don't care. DIY TikTok, I don't care either. Hey, eski sa ron la, la? Kot sa dan Moris sa? Parski mo trouv enn ta dimoun, enn ta video lor la. Les mwa devine. Les partisans du pavé. Ah, la campagne. Si to gagn sa biye la, to dir sa video la, to dir mwa kouma ki kote to gagn biye la. Ek si li vre, mo pou amenn twa manze McDonald's. Apre? Enn tou? Gete anou komie letan sa pran zot ek dan ki landrwa sa ale. Wi, Morisien nou. That one was good until he said, "Morisien nou." Why? Premie komanter, David Dobrik version morisien. Yep, li pe servi bouye de san, Pasteur Perrette. Pa mem la pe retourne kas sa. Regarde, se mwa, mo mari pran okenn Perrette. Enn Perrette amann, ti mari bien antre. I'm not even gonna bother. Eh, leve, pa pou leve? Eh, to mari sovaz, sa, to kas somey dimoun. Mwen sovaz. Chik, gran nwar, tchourel, ahan, lage lagas an malang. Amenn rol, Bon, nek sa, so mama ramas sa, please. Skip. This is different teachers' reaction when you get late in class in Mauritius. Monsieur, sorry pour le retard. Au fait, mo ti deryer mo pa tann laklos sone, sorry. Kifer to koumans li an angle e answit to pas an kreol? Ena dimoun panse ta baze isi. Mo finn explik tou la. Kouma to fer? Inn ale, vey klas. Good, good. Like, ena enn minimum defo, wi. 3 sur 5. Li tay laba, a. Hein? Hey, you tried and you got it for free. In Mauritian Creole, yeah, sure. To resam Is that your real voice? Oh yeah, it's gonna be 'cause you switched to Creole. Is that your real voice? Oh my. I mean, nothing against it, I guess. So you're from Mauritius, yeah? Hey ya, hey ya, oh oh, hey ya, hey ya, oh oh. Okay, this one is different. Non, se non sa tifi la, pa. Nope. Okay, two more tries to this. Okay. Latet tang. That's pretty good. Pou zwe domino. Tonn pare pou zwe karom. Ale, manz sa. Hey, j'ai la théorie que carom, c'est le billard des pauvres. Nice. Challenge générique. Wipe, wipe, wipe it down. Wipe, wipe, wipe. Thirsty TikTok. Et on va commencer par quelque chose d'extra. Nope. Vinn get to belser. Everything is cringy. Please be good. Bonzour, mo pe poz mo mama enn kestion la. Mo gete si li kapav reponn. Ma, ma, mo poz twa enn kestion. Wi, mo poz twa enn kestion. Poul donn dizef. Wi. Vas donn dile. Wi. Poul donn dizef, vas donn dile. Kisannla donn toulede? Kisannla donn toulede? Wi. Reponn ta, kisannla donn toulede? Mo pa kone. Eta boutike ta. Boutike ta. Bonzour, mo pa. To riye to mem e anplis lor la to met sa son la. Tou bann video kot dimoun avoy mwa, apre ena espes manier la, kan mo tann sa zafer la, zeneralman li avan joke la mem. Li fini depi komansman video la, to tann sa kouyonad la. E kouma mo tann sa, mo kone mo kapav nek sorti la parski li pa komik. E mo nek avoy mesaz, mo dir, ah, mari komik. Wi, mo pe get zot tou la, tou bann dimoun ki la, mo gard video la, apre zeneralman mo trouv sa komik. Mo pa get. Mo get li. Wey, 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 wey. Sa espes remix degelas de Let Me Fly de King la. Please don't breathe. TikTok does not ruin everything. Avan, mo ti ena boukou d'apreansion par rapor a TikTok, e apre, mo realize ki mo problem avek TikTok, se lamem soz ki mo problem avek YouTube. Se ki mo pena problem avek li, mo ena problem avek bann dimoun ki servi li. Se bien donn enn outi, parski TikTok, mo remarke, li donn boukou plis zouti a so bann kreater. But, and that's a big but, the people, that's the problem. It's too accessible. It's way too accessible. And the people using it are just pure filth. Like, Jesus fuck, that's not funny. Particularly kids should not be, ek sa bann gamat ki pe servi sa la, oh. Mo mem pa anvi pez play. Nou pou skip sa la. Mo mem pa anvi pez play la. Why? Nah, nah. Not you again. This doesn't seem to be Mauritian. Wow! Why the fuck would you have that type of installation at your place? Ki to bizin aroz sa ros la? Rich Mauritian TikTok. It's a whole new world. I forgot. Oh my God. Please don't be in India. That's all I ask. To pa pou gagn mwa korona, to pa pou gagn mwa korona. Nou bizin pran nou prekosion, tou dimoun bizin res lakaz, pa bizin sorti lor sime. To pa pou Hello there, the angel of my nightmare, a shadow in the background of the void. Hey, props for, se ingénieux, aucun 3. Mo, nespar mo ankor fer enn review, 'cause clearly it's fucking hell, whatever I'm saying right now. Se ingénieux. E apel Adrien. Ok, this is Latet Tang. Dance TikTok, I'm not here for that. Non. Cringe, that's cringe. That's what I was gonna say. Singing TikTok, I'm not here for that. She sings. That was not bad. 3 sur 5. Nope. Wey, mo garson. Wi, ba. Wey, mo rant lor Facebook aster, mo avoy twa friend request. Eh, WTF. Eh, WTF. Pour tout vous dire, je ne vais jamais dans les salons pour femelles. Je me suis toujours fait couper. Pourquoi ? Des salons pour... Kot sa, eski to pe ale? Des salons pour quoi ? Pour tout vous dire, je ne vais jamais dans les salons pour femelles. You know what? It's not my sex, I won't say anything. Oh my God, that's the thing. I'm making fun of her. I'm clearly making fun of her. But the comments are just filth. Like, why are you so mean? Atann, mo mem pa ekout leres seki li pe dir. Petet ki ena enn rezon ki fer li pa dan bann salon pou femel, li al dan bann salon pou fam. Seki mo pe expect. Je me suis toujours fait couper les cheveux dans un barbershop. Et pour une fois, Ave Maria. Dans un barbershop. I'm just poking fun here. Well, it's just fun and games. Une fois, j'ai décidé d'aller me faire une teinture chez les professionnels. Get linet, Adrien. Aret kas latet, get linet. Honnêtement, c'était hyper ennuyant. Because it takes so much time. Hein ? Ensuite, ils ont appliqué une crème, je crois, un brushing, je sais pas trop. Ben voilà. Oh my fucking goodness, she even speak French. Shut the fuck up! And that is a big but. Oh no. That's not bad. Eski li fer sa? That's not bad. That is solid 4 out of 5. Like, damn, that's pretty good. I was not expecting that. Straight TikTok is also pretty fucking bad. Bye. This is gonna be good. Very good. Kouma to les sa bann piti la gagn sink kredit? Kredit, to'nn get sa bann ti komik ki mo'nn mete la? E ta Cendrillon kan li anvi lakaz li. Sirtou, li rant minwi. Minwi, bab, hein, li rant. Mo pa pou get plis ki sa. Le fish eye filter, ti vinn enn dimoun. E le komanter, sa la vo lapenn. Ha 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 ha, damn cute expressions. Too cute et très jolie. Great talent. Great fucking talent. Talent, you fucking simp. Made my day, those expressions. Zoli lalev ek twa, fi. Okay, we are taking another direction. Aha, to expresion, to expresion. La ti chinoise, ma di boost. Tro bon sa video la. Eh, mo kontan trouv enn TikTok video zordi. That's pretty fucking weird. Eski li pa konn servi enn hashtag? Tro bon sa video la. And the best of the best. Minwi, bab. Sa ve dir bab. Bab. Bab, nou ekrir avek enn B. Do you understand Mauritius? Hein? Do you... Get sa lizie. Yeah. Remind me of Emilia Clarke. Emilia Clarke, Game of Thrones, Me Before You, Terminator, Emilia Clarke. I'm done, I'm done, I'm done, I'm done. TikTok India. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kifer to dibout koumsa, frer? Humongous dick. Sa pran lame bien, to pe konn trap lame? Nou pa pe trap li la. Be non, 2 mwa konfinnman, to pe konn trap lame enn fam aster. Non, li pa bon, to ena KFC. Ki KFC? Donk, mo amenn zis kas mwa ti pe la. Kouma kas lame pa siper, mo bizin KFC la, mwa. Mo ena 100 roupi, mo al aste enn makaroni pou manze demin. Mwa makaroni, mwa KFC, kas mwa kote. Me vini, pe bizin pey lalimier, pey kouran, pey tou zafer. Tro li bagay kot twa, kouma kouran peye? Sa mo pa kontan, mo pa kontan. Me tou zafer dan KFC, pa vinn dir love mwa la. Me pa plore, ti mo piti, mo pe domini, oh. Komanter. Ou a dir enn ti lovis lor enn gro zant. What is it gonna be? Sick with it, crew drop. Thirsty TikTok. If you're gonna listen to that fucking remix of King, no mas. Watches Money Heist once. TikTok India. TikTok India. This is just racist now. I'm just looking at somebody's face and being like, "TikTok India." This is different teachers' reaction. No, Adele, I'm not gonna keep it playing. She's just watching a fucking video. Everybody could do that. Il y a de l'ingéniosité dans le fait qu'il sait faire quelque chose de plus que de juste faire du lip sync. TikTok India. Oye, Gella. Escúchate. Worse. De Punjab. Punjab, Punjab. Zordi, mo pou montre zot enn zafer, get bien. 1 plis 1. 1 plis 1. 2. 2 plis 2 konbien? 2. 4. 4 plis 4 konbien? 4. 8. Aster, wi, pans enn kouler, ninport ki kouler ki to anvi. Ble. To fini panse? Aster, like sa video. Eski to'nn pans kouler ble? Si to'nn pans kouler ble, to'nn rant dan piez la anplin. Comment. This is TikTok India. I'm not gonna go with this. Is TikTok India too, but I'm not gonna watch it. सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं। I guess I'm the problem. Caption: When you start crushing on the cameraman of a jail, okay, but you are a hashtag criminal, TikTok criminal. And even I know this ain't smart, but mama, I Girl, you need Jesus. Here she goes again. Bon. Okay, before she starts, I'm pretty sure I'll just say which is the best Apollo. Apollo rouz meyer. Ce n'est pas un débat, pour la simple et bonne raison que to kapav manz Apollo rouz sek. Maybe that's not something I should have said. Azordi, mo bien bizin koz minn Apollo. De manier zeneral, lapopilasion li divize. Wait, she just went, elle est passée à l'ultrason la. De manière générale. Ek Mina Polo. Si to kontan Mina Polo ble, to pena gou. Me unpopular opinion, Mina Polo ver, mo trouv li underrated ek mo trouv li gagn bon gou. Are you a fucking vegan? Why would you eat a fucking Mina Polo bread? Dance TikTok, isn't it? Of course it is dance TikTok. Well, the dance and first TikTok. Let me guess. Ale, nou pou get li sa la. Bet that she's gonna do something like, oh, just like. She got. I'm not saying that I wouldn't do it. I am very much into thirst traps. Oh, here's Adrien again. Gonna be good. Monday, I have nothing to do. Tuesday, I have nothing to do. C'est la même chose. Wednesday, I have nothing to do. Thursday, I have, Sunday come, I have nothing. To apel Adrien, le 23. Sa, mo garson. Ki vinn de dir sa koumsa, ki vinn de dir sa. Vinn met apel sak patat. TikTok India, zot ena enn spot sa pie la. Kantite fwa mo trouv sa pie la, my fucking god, like, PUBG en 2020. Wipe, wipe, wipe it, wipe. Thirst trap TikTok. This is not content. My best, my fav, my fav, my fave, my favorite, my favorite. I don't need to straighten my hair to be pretty. I don't. Also, that's the thing, like, is that her voice or not? I have confusion. Need to straighten my hair to be pretty. I don't need to straighten my... Wait. I really don't need to straighten my hair to be pretty. Because I will never be pretty. Just kidding, I'm gorgeous. I don't need to. Actually, you look prettier when your hair is straight. Dan tou bann comment lor TikTok, to trouv enn garson ki apel Yash ek enn extreme simp. Actually, you look prettier when your hair is straight. Haha, fucking hell, you're already pretty. And the one who says simp, get out, people think what they think. You are a simp, that's why you're saying that. Fucking simp. Telman to zoli, to mama inn apel twa Maribel. You're always stunning, my queen. My queen, give me some puss. Men are just fucking simps. This is TikTok India, isn't it? No, it's not. Wow. Ouais, alo. Yash, mo gagn enn kopin mo ekip la. Li apel Yash. This was pretty good, and it's for all my kings. You drop your crown. Take that, king. Whatever happened, gonna keep vibing with my bros. Hey, my bro Yash. Aret li, aret li, mo dir, aret li. Hey, bode. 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 Kote ale ou twa? Lamer la, ok, lamer la. Mas kote? Yo, ayo, Master Box. Tchambo, tchambo. Sa beze la. Oh shit! E la, sa mas sa? Kote pe ale ramas sa? That's not bad, I'm not gonna lie, that's not bad. Tchambo, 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 tchambo. He's got a mask. Oh no, he's got a mask. Oh shit! What's gonna happen now? Mas kote? Let me guess. Thirsty TikTok? Hot people TikTok? I got plans for me and you. No. Chinatown TikTok.